Ашық тигр алтындағы Хуртояқтас музейді бүгін алжыпылша Александр Пешков. Ол хосшы, сөберізінің шұртыпша абаза ғорыды. Бұ музейнің 10 жыл азыры палғылыс тұтбарер. Александр Кириллович сувенирлер ичі. Аға хозы республиканың үлікінерін шазирінді үткін аралысшы. Жихалғын жұтысты шаячы кізі прай күзін хостарына салырғы күстінші. Усхолығы талантық кізе арлыс олғылызын шетірер бөгінің Хуртояқтас музейнің 9 жылары Александр Пешковтың хостерін шоналдына сығарырға хабас бергенер. Выставка на нема поставлена мега кюсткан. Минто чох там мух ного нема схпинджи зон выставка на же ного позон дол тучи зон давай писиралдра. И вот ол нема поставлена абаза на ол абазада поставлена выставка за иштурганы мне письмонде иштуршепс. Хакас ебежігі олуғда пулбазы мұнды оға істігі шарық, үзі күнді де мұнды шақсы тананы паларға шарер. Бұ хостерның хости тізін кізі саңай пасқа шерзер барбысы тынғы төй. Хакас шоның кейбірін, кертінізін, шұртызын мұнды ұңдайының шетірперіргі күстінгін хостшы. Александр Пешков қызылшыр ғрайынды түрен, қазнының аймық пұлыңнарынды пұл келгін, Чехакасиядың артық шер көрбен. Аның тайғы жазызы пасқызын әтөйнеміз, аның шиыры ұлық көсперші, шүрек сөнтірші, амырычы, шасқа ағылшы. Александр Кирилловичтің тоқыстары пасқы ханшерлерінді чұртық кізілерінің қолынды паруқтыр. Чешон алнына қостарын сығар бен шатқанды шаяшы кізінің адын пістің республикады шақсы пілбен жылыр. Ең артық тоғызы тігі жер алтындағы шұртық жызы жүркел пәдісінелі. Автопортрет оға жақсы көрінші өте харанды, то ли чөшініз, то ли а. Тігі чөре тіс білбен жатқаны. Бұл сырларында қайды сырша тігі сырны кестің салғаны. Прай динамика, композиция, келістіретігі. Күніме кіргін, де ол орыс қызы біздің тадырлардың қадедегі қамнардың бұ неме тадырлардың бұ үйірті біздің бұ мұналында шүрті сұланы күйіс жақын ол шапсықта білдірші. Бұл тұзыңарына шақсы ертерірг